Коми Республикаса Юралысь висьталіс демография сӧвмӧдӧм йылысь Ставмирса роч йӧзкостса собор секретариатлӧн чукӧртчылігӧн. Владимир Уйба пасйис нӧбасьысяньяслы да налӧн врачьяслы республикаса отсӧг. Ставнас регионын олысь том мамъяс медводдза кага чужтігӧн босьтӧны 1 130 000 шайт. Юралысь серти, кага чужтӧм колӧ сӧвмӧдны оз сӧмын сьӧм отсӧгӧн, тшӧтш и духовно-нравственнӧй ценностьясӧ кутчысьӧмӧн. Та серти эмӧсь нин стӧч мӧвпъяс. Первое предложение касается внесения изменений в федеральный закон о государственных пособиях гражданам, имеющих детей, и об обязательном социальном страховании на случай временной нетрудоспособности и в связи с материнством. Мы предлагаем увеличить пособие по уходу за ребенком до 1,5 лет. Сейчас женщины получают 40% от своего среднего заработка, независимо от того, какого по счету ребенка женщина рожает. А мы предлагаем выплачивать женщине 60% от среднего заработка при рождении второго ребенка и 80% при рождении третьего ребенка. А при рождении четвертого или последующих детей выплачивать все 100%, то есть полностью сохранять среднюю заработную плату, пока женщина находится в отпуске по уходу за ребенком. Владимир Уйба серти, татшӧм вежсьӧмъяс сетасны аньяслы позянлун чужтыны челядьӧс уна нажӧтк воштытӧг. Нӧшта тайӧ кыскас унджык семья овны ылыс войвылын. Юралысьлӧн нӧшта ӧти корӧм серти содтыны Россияса ылыс войвылын олысь кага чужтысяньяслы отпуск лунъяс. Ӧні тайӧ 140 лун, а сідз шусяна многоплоднӧй нӧбасигӧн 194 лун. Владимир Уйба корис лэдзны аньясӧс шойччыны витӧд тӧлысьӧн. Тайӧ лоӧ зэв бур войвывса нывбабаяслы, отсалас налы видзны дзоньвидзалун.